Merhaba değerli takipçilerim, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça basit ve sade model sevenler için salaş bir düz kağıt ipten hasır kol çantası yaptım. Arkadaşlar bakın, omuz çantası. Çok basit gelebilir ama böyle düz model arayan arkadaşlarımız da var. Örgüye yeni başlamış olup da sade bir örnek yapmak istiyorum, kendime çanta yapmak istiyorum diye. En basitinden şöyle bakın, düzgün hasır renk kağıt ipten bir çanta ördüm. Bunu örmüşken dediğim gibi ben genelde videoları ilk başta örerken sizle birlikte çekmeye çalışıyorum. Bu çantayı biraz sonra izleyeceğiniz kısımda ben zaten örmüş bitirmiştim. Şimdi bitirmiş haliyle başlangıcımı yapıyorum ve nasıl başladığımı ve ilerleyen aşamaları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle de küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz, abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yaparsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de motive etmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü beğeni ve yorumlar geldikçe video çekmeye daha çok insan teşvik oluyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar ölçülerimi vererek başlayacağım. Şimdi videonun sonunda da göreceksiniz ama ben başta şöyle bir ölçümü tekrar vereyim. Bakın, çanta oldukça büyük arkadaşlar. 43 santim genişliği var. 33 santim de yüksekliği var. Arkadaşlar şöyle 70 santim uzunluğunda deri askı kullandım. Siz dediğim gibi tuhafiyelerde her yerde satılıyor. İstediğiniz renkte bulundurabilirsiniz. 4,5 milim tığ kullandım arkadaşlar. Ben genelde kağıt iplerimi 3,5 milimle örerim ama çantanın daha böyle salaş olmasını istediğim için, benim elim sık olduğu için pek de salaş olmadı gibi ama benim için salaş diyebilirim. Eğer daha salaş istiyorsanız biraz daha mesela 5 milim tığla da örebilirsiniz. Ben 4,5 milimle bakın şu şekilde oldu. 4,5 milim tığla örüyorum. Bu çantamı daha böyle yumuşak, salaş bir yapısı olsun diye 4,5 milim tığla ördüm arkadaşlar. Ve çile olarak kağıt ip kullanıyorum biliyorsunuz. Çile olarak da 500 gram bana yetti ama ipinin kalınlığı, inceliği çok önemli arkadaşlar. Size 600 gram civarı elinizde ip bulundurun derim. Şimdi çantamızın yapımını, başlangıcını başlayacağım. Şimdi burada arkadaşlar çantamızın örümü çok basit. Zaten sık iğne olarak sürüyor çantamızın yapımı. Hiçbir işlem yok. Sadece sık iğneyi döne döne istediğimiz boyuta gelene kadar sık iğne yapıyoruz. Burada boyut da sizin için değişkenlik gösterebilir. Bunu da kendinize göre boyutunuzu ayarlayabilirsiniz. Örneğimize başlayacağız. Öncelikle dediğim gibi 43 santim çantamın bitmiş boyuydu. Sadece bu ilk sırada şurada kenarlarda 3'er adet arttırma yaptığım için bakın, zincir sayımı buna göre belirleyeceğim. Öncelikle uzunca bir zincir çekeceğim ki çanta boyumdan biraz daha böyle uzun gibi, çünkü sık iğne yaptığımız zaman toplama yapabilir. Fazladan zincir çekmek sıkıntı değil arkadaşlar, sonra sökebiliriz. Şimdi zincirimize bu şekilde bakın, yani hiç yapmayan insanlar arkadaşlarım için şöyle baştan göstereyim. Şimdi zincir çekerken şöyle yaklaştırıyorum. Tığımı şu şekilde ipimi doluyorum ve bir kilit zinciri oluşturuyorum. Bu kilit zincirimiz, bunu saymıyoruz ve tığımızı bu şekilde böyle odaklasın. Şöyle yapalım. Başlayayım. Tığımızı bu şekilde ipimizi alıyoruz ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz, ilmeğimizin içinden geçiriyoruz ve bunu yaparken arkadaşlar biraz gevşek çekmeye özen gösterin. Dediğim gibi salaş bir model yapacağız. Çok sıkmaya da gerek yok ve örgülerimizin başlangıcında normalde el ayarımızdan bir tık daha bol zincir çekmeliyiz. Bu şekilde bakın, zincirlerimizi dediğim gibi çantamdan bir tık daha fazla olacak şekilde çekeceğim ve sayısını size vereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu ipinizin kalınlığına göre değişkenlik gösterir. Şimdi ben zincirimi tamamlayıp geliyorum. Evet, zincirimi tamamladım. Bakın şöyle bir tık çantamdan fazla gelecek şekilde zincir çektim. Toplamda 60 adet arkadaşlar ve bakın bol bol çektim, yani elimi sıkmadım. Şimdi burada
Şöyle göstereyim. Tığımızın bakın şu zaten tığımızdaki ilmeğimiz, bir yanındakine batıyoruz ve ipimizi çıkarıp ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Bütün zincirlerin içine bu şekilde batıp sık iğnemizi gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi elinizi çok sıkmamaya çalışın. Yani ben pek bunu başaramıyorum. Çünkü istemsizce sıkı işliyorum. Büyük tığ seçmeme rağmen gene benimki biraz sık oldu. Ama siz daha salaş istiyorsanız, özellikle bu bir Pinterest'te çantalar görüyor böyle bol bol işlenmiş. Genelde zaten onlar hazır ürünler. Büyük tığla işlendiği için gevşek duruyor arkadaşlar ve daha salaş bir görüntüye sahip oluyor. Dediğim gibi siz 5 milim tığla da örebilirsiniz. Eliniz çok sıkıysa. Şimdi evet arkadaşlar, burada sık iğnelerimi yaparken ölçerek yapacağım. Çantamın boyuna, dediğim gibi ben zaten yapıp bitirdim. Size başlangıcını göstereceğim. Fazladan çektiğimiz zincirleri sonradan kısaltabiliriz. Çantamın boyu 43 santimdi. Buna göre ölçerek, yani bu ölçü de aslında size kalmış. Ne kadar genişlikte istiyorsanız o genişliğe kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Mantık zaten aynı. Örümü çok basit. Sadece şu başlangıcını göstereyim. Zaten mantığı sık iğne şeklinde devam edeceği için örneğimiz basitçe, kolaylıkla yapabileceksiniz. Şimdi dediğim gibi biraz ilerledikten sonra sona doğru tekrar bir ölçüm yapacağım. Çanta üzerinde ne kadar uzunluğu olmuş diye. Tekrar bunu tamamlayınca görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şurada 1 2 3 şu kilit zincirimi saymıyorum, 3 adet zincirim kaldı. Şöyle ölçüyorum, bakın. Benim için yeterli ölçüye ulaştı arkadaşlar. 60 tane zincir çekmiştim. 3 taneyi çıkarırsak 57 tane zincir yapmış bulunduk. Yani sık iğne yapmış bulunduk. Şimdi bu kalan, bakın, fazlalığı şöyle söküyorum. Çünkü şurada köşe dönüşü yapacağım. Burada bize engel olmasın. Şöyle bakın, söktüm ve son sık iğnedeyim. Şimdi buradan azıcık da bunu keseceğim. Şimdi bu köşelere bir kere eması olmak üzere arkadaşlar, bakın şurada ve şurada 3 tane arttırımız var ve bundan sonra hiç arttırım yok. Dönerek sık iğne yapacağız. Bütün işlemimiz bu. Şimdi arkadaşlar şu ipimizi şöyle katlıyorum, bakın. Şimdi burada yaptığımız, bakın, zincirden şöyle tek kanatlarımız kaldı. Bu tek kanatlara batıp sık iğnelerimizi yapacağız. Şu en son battığımız tek kanadın içine, bakın, birincisi burada zaten. 2 adet daha sık iğne yapıp, yani bu toplam son sık iğnemiz köşede 3 tane olacak. İpimizi de şu şekilde alalım. Bakın bu ikinci ve bir tane daha yapıyoruz. Yani son yaptığımız sık iğne ile 3 adet, bakın, köşede 1 2 3 adet şöyle sık iğnemiz olacak ve bunu bir burada, bir kez de burada yapacağız. Ondan sonra hiç arttırım yok. Ve bakın şurada önde gelen, bakın, burada sık iğnelerimizin, zincirlerimizin tek kanadı kaldı. Buraları batarak şöyle, odaklamadı. Yaklaştırayım. Şu şekilde bu tek kanatlara batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şuralar. Elimizi gevşek tutuyoruz. Oldukça gevşek tutun. Salaş bir model istiyorsanız. Şimdi bütün şu gösterdiğim yerlere, yani bu kanatlara batarak sık iğnelerimizi karşıya kadar yapıyoruz. Burada da arttırımımızı yapacağız. Sıranın sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, burada da buradaki gibi şurada köşede yaptığımız 3 adet arttırmayı aynı şekilde burada da yapacağız. Şimdi son sık iğnemi yaptım. Burada bir tane kaldı, bakın. Şimdi buraya
Şu baştakiyle birlikte 3 adet yine sık iğne yapacağız. Yaklaştırayım. Şu kanada tekrar batıyoruz. 1 2. Bakın buradakiyle birlikte 3. olacak. Ben bunu altta yok ederek yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunun üstüne bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve bunu altında yok ediyorum arkadaşlar. Yani bununla birlikte gizliyorum ve 3 adet sık iğnem oluyor dönüşte. Artık şurada bakın önde gelen sık iğneme batıyorum ve tekrar sık iğne. Her sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğne ve arttırım işlemimiz bitti arkadaşlar. Bundan sonra dönerek her sık iğnenin üzerine bir adet sık iğne yapıp spiral halde, yani döne döne, hiç birleşim noktası yok. Döne döne sık iğnelerimizi yapacağız. Elimizi biraz gevşek tutmaya çalışın. Eğer tutamıyorsanız da dediğim gibi büyük numaralı tığla yapabilirsiniz. Şimdi bakın burada köşelerimi yaptım. Şimdi sık iğnelerimi döne döne yapmaya devam edeceğim. Yine ben şu köşede nasıl döndüğümü size göstereceğim. Dediğim gibi ama hiçbir arttırma yok. Sadece dümdüz sık iğne olarak devam edeceğiz. Evet, ilk köşemize geldik arkadaşlar. Söylediğim gibi hiçbir işlem yok. Direkt bakın bu köşede yaptığımız 3 adet arttırmanın her birine bir kez batıyoruz. Ve normal sık iğne. Artık buradan sonra dediğim gibi hiçbir işlem yok değişik. Ve çantamızda çukurlaşmaya başlıyor bu işlemden sonra. Oldukça gevşek yapmaya çalışıyorum. Sıkmadan yapmaya çalışıyorum. Bakın. Şimdi örgümü şu şekilde bakın. Dışarı doğru çeviriyorum ki düz tarafı bana doğru baksın. Bakın bu şekilde köşe kısmının oluştu bile. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bir sırada sık iğnemi döndüm. Şimdi diğer uca geldik. Burada da uçta 3 adet sık iğnemiz vardı arttırmış olduğumuz. Şimdi da aynı köşedeki gibi hiçbir şey yapmadan bunların üzerlerine bir defa sık iğne yapıyoruz. Bakın. Her birine bir defa olacak. Dediğim gibi bundan sonra yandaki sık iğne, hep sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Oldukça yapım basit, örgüye yeni başlayanlar için oldukça kolay bir örnek. Sade, desensiz, düz bir çanta isteyenler için oldukça sade ve şık bir model arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu köşede belirginleşti zaten. Şöyle düz tarafını dışarı doğru çeviriyoruz. Bakın uçlarımız şöyle göstereyim. Elimizle düzeltiyoruz her zaman gibi ve ütüleme yaptığımız zaman da şöyle. Artık buradan sonra tek işlemimiz bu. Sık iğne arkadaşlar. Döne döne sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi dediğim gibi bütün işlem bu. Daha yani detaylı gösterecek hiçbir işlemimiz yok. Sık iğnelerden oluşuyor çantamız. Şimdi de şu şekilde bakın arkadaşlar. Bunu döne döne örüyoruz. Ben burada 47 adet sık iğne yaptım arkadaşlar. Buradan başlayarak saydım ve 47 sıra sık iğne yaptım. Sonda da iplik yürütme yöntemiyle ağız kısmına geçtim arkadaşlar. Orayı da size göstereceğim. Dediğim gibi örgümü hiçbir değişiklik yok. Sık iğne yapıyoruz. Dönüyoruz. Köşelerde de her birinin üzerine birer adet batıyoruz ve sık iğnemiz böyle arta arta bu formu alıyor arkadaşlar. Böyle yukarı doğru çıkıyor. Şimdi ağız kısmını göstereceğim arkadaşlar. Bu 47 santim yaptığım sık iğneden sonra bu ağız kısmına geçeceğiz.
Evet, çantamın örüm işlemi bitti. Son sıradayız arkadaşlar burada. Şimdi 47 sıra sık iğne yaptım. Ama tabii çantamızı bu esnada sık iğne tamamladıktan sonra içeriden ütülüyorum arkadaşlar. Çünkü son sıramı iplik kaydırma yöntemiyle yapacağım ve esnemeyecek. O yüzden bu aşamada ütünüzü içeriden yapın. Şimdi son kısımda da bu şekilde ilmek kaydırma yapalım ki çantamızın ağzı esnemesin, uzun süre kullanalım. Şimdi öncelikle önde gelen bakın sık iğnenin şöyle tepesine batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Tığımızda bekleyen ilmeğin içinden geçiriyoruz. Sık iğnemize batıyoruz. Şöyle tepesine ipimizi alıp tığımızda bekleyen ilmekten geçiriyoruz. Batıyoruz. Çıkartıyoruz. Tığımızda bekleyen ilmekten geçiriyoruz. Bu şekilde bütün sık iğnelerimize aynı işlemi yapıyoruz. Çantamızın bütün ağız kenarına bu işlemle dönüyoruz. Böylelikle çantamızın ağız kısmı esnemeyecek arkadaşlar. Bütün sık iğneleri yapıp burada birleşim noktasına görüşürüz. Burada birleşim noktasına da ipimizi kesiyoruz ve yürüterek saklıyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şurada bir iki sık iğnem kaldı. Beraber onu da yapalım. Şimdi sonuncuyu da yapıyorum. Bakın zaten buradan belli oluyor yaptığım sıra. Şimdi bunu da bakın yapıyorum ve şu şekilde ipimi uzatıyorum biraz. Kesiyorum. Buradan ipimi bu şekilde arkaya alıyorum. Aynı yerden arkaya alıyorum. Şöyle. Ve şöyle yürütüyorum arkadaşlar. Yürüttükten sonra ipimi kesiyorum. Şöyle aşağı sıraya doğru sık iğnelerimizin geldiği yöne doğru, asla aksi yöne doğru değil. Yani ipimiz görünmesin. Şöyle dikkatlice ipimi yürütüyorum. Siz iğneyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde tığınızla da yapabilirsiniz. Yürüttükten sonra keseceğim. Şöyle bakın arkadan. Bir tane de aşağı doğru alalım. Ve iyice sağlamlaşması adına şimdi keseceğim arkadaşlar ve çantamızın işlemi bitmiş olacak. Askı kısmına geleceğiz. Bakın kenar kısımlar oldukça düzgün oldu. Daha önce ütülediğim için ütü yapmama gerek duymuyorum. İçine astal çalışacağım. İsterseniz fermuar da yapabilirsiniz ama dediğim gibi şu an ona karar vermedim. Fermuar ya da fermuarsız çıt çıt da koyabilirsiniz. Şu şekilde bakın deri askılarım var. Ben böyle kullanacağım. Aynı rengini. Çünkü bütün kıyafetlerle kullanmak istediğim için böyle omuz askılarım var. Bunları da diktikten sonra astar dikeceğim arkadaşlar. Zaten askıları istediğiniz yerden dikebilirsiniz ayarlayıp da. Son bitmiş halinde tekrar size çekerim. Bu şekilde siz istediğiniz tip askı kullanabilirsiniz. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben daha böyle pastel tonlarda bir askı seçtim ki bütün kıyafetlerimle kullanayım. Bunları da dikelim, astarını dikelim. Son haliyle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızın son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Büyük bir çanta olduğu için tam kameraya sığmıyor. Bakın oldukça salaş güzel bir çanta oldu. Ben elimden geldiği kadar bol yapmaya çalıştım ki böyle biraz yumuşak bir yapısı olsun. Genellikle elim sıkı olduğu için çantalarım böyle kalıp gibi duruyor. Ama bu çantanın özelliği, özellikle biliyorsunuz Pinterest'te böyle görülen salaş çantalar, o tarz yapmaya çalıştım. Ama siz daha böyle büyük sık iğnelerin dişlerinin daha büyük olmasını istiyorsanız 5,5 milim tığla da örebilirsiniz. 5,5. Ben 4,5 milim tığla ördüm anlattığım gibi. Şimdi size bir ölçü vereyim arkadaşlar. Videonun başına da zaten söyleyeceğim ama tekrar size bir şöyle bir ölçü vermek istiyorum. Bakın çanta aslında oldukça geniş. Videolarda ve fotoğraflarda göründüğünden küçük görünüyor çantalarım. 43 santim genişliği var. Yüksekliği de
Sıfır noktasından 33 santim arkadaşlar. Oldukça geniş bir yapısı var. Şu an içine ben astar çalışmadım. İsterseniz astar çalışabilirsiniz, isterseniz çalışmayabilirsiniz. Çıt çıt fermuar çalışabilirsiniz. Şu şekilde bakın 70 santimlik bir deri askılarım var. Ben bunu her renkte kullanabilmek için böyle tabadan daha açık sütlü kahverengi nude tonlarda bir askı tercih ettim. Arkadaşlar çantam oldukça basic, basit ve günlük kullanım için şık ve konforlu bir çanta oldu. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım için umarım da çok bilgilendirici ve kolayca yapabileceği bir çanta olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım da hoş geldiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım da hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yapar beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir dahaki video kadar hoşça kalın arkadaşlar.